Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi soleh-soleha. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga sehat selalu ya. Amin amin ya robbal alamin. Pada pagi hari ini kita akan mempelajari pelajaran sejarah kebudayaan Islam kelas 4. Sebelum kita mulai pelajaran hari ini, mari kita berdoa terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Pada hari ini kita akan mempelajari peristiwa Isra Mi'raj 1, pertemuan Nabi Muhammad SAW dengan Nabi terdahulu. Isra Mi'raj terdiri dari dua kata, yang pertama Isra dan yang kedua Mi'raj. Isra, perjalanan Nabi Muhammad SAW dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina. Sedangkan Mi'raj adalah naiknya Nabi Muhammad SAW dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW terjadi pada malam tanggal 27 Rajab tahun ke-11 kenabian, bertepatan dengan tahun 621 Masehi, yaitu 1 tahun sebelum Nabi Muhammad SAW hijrah ke Madinah. Peristiwa Isra Mi'raj merupakan mukjizat Nabi Muhammad SAW yang tidak dapat dialami oleh manusia biasa seperti kita. Saat Isra Mi'raj, Nabi Muhammad SAW ditemani oleh malaikat Jibril dan menggunakan sebuah kendaraan khusus yang disebut dengan buraq. Kecepatannya luar biasa, bagaikan kilat yang sekejap mata langsung mencapai tujuan yang sangat jauh. Keajaiban ini semata-mata hanya karena kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Selama perjalanan Isra Mi'raj, Nabi Muhammad SAW singgah di tempat-tempat bersejarah seperti Bukit Sinai atau Bukit Tur Sina, yaitu tempat Nabi Musa alaihissalam menerima kitab Taurat. Baitul Lahmi, yaitu tempat Nabi Isa alaihissalam dilahirkan. Kemudian beliau dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Masjidil Aqsa berada di Baitul Maqdis, yaitu sebutan bagi Yerusalem atau Al-Quds saat ini. Dari Masjidil Aqsa ini, Nabi Muhammad SAW dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke langit sampai lapisan langit tertinggi atau Sidratul Muntaha. Di setiap lapisan langit beliau singgah dan bertemu dengan para nabi. Di antaranya, di langit pertama, beliau bertemu dengan Nabi Adam Abul Bashar, yang artinya adalah ayah dari semua manusia. Beliau mengucapkan salam kepadanya. Nabi Adam alaihissalam pun menyambut Nabi Muhammad SAW dengan membalas salam serta mengakui kenabiannya. Kemudian beliau dinaikkan ke langit kedua. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Yahya alaihissalam bin Zakaria dan Nabi Isa alaihissalam putra Maryam. Beliau mengucapkan salam kepada keduanya. Kedua nabi itu pun menyambut Nabi Muhammad dengan mengakui kenabiannya. Kemudian beliau dinaikkan ke langit ketiga. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Beliau mengucapkan salam kepadanya. Nabi Yusuf alaihissalam pun menyambut Nabi Muhammad SAW dan mengakui kenabiannya. Kemudian beliau dinaikkan lagi ke langit keempat. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Beliau mengucapkan salam kembali kepadanya. Nabi Idris alaihissalam pun menyambut dan mengakui kenabian Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau naik lagi ke langit kelima. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Beliau mengucapkan salam kepada Nabi Harun alaihissalam. Nabi Harun alaihissalam pun menyambutnya dan mengakui kenabiannya. Kemudian naik lagi ke langit ke-6. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Beliau mengucapkan salam kepadanya. Nabi Musa alaihissalam pun menyambutnya dan mengakui kenabiannya.
Dan terakhir kemudian beliau dinaikkan lagi ke langit ketujuh. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Beliau mengucapkan salam kepadanya. Nabi Ibrahim alaihissalam pun menyambutnya dan mengakui kenabiannya. Jadi begitulah peristiwa Mi'raj Nabi Muhammad SAW dari langit pertama sampai langit ketujuh. Malaikat Jibril hanya mampu mengantar Nabi Muhammad SAW sampai ke langit tujuh ini. Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau Nabi Muhammad SAW melanjutkan perjalanan sampai Sidratul Muntaha, yaitu tempat Nabi Muhammad SAW bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setibanya di Sidratul Muntaha, Nabi Muhammad SAW diperkenankan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan kepada Nabi Muhammad SAW dan Rasulnya yang terakhir ini sebagian dari tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi langit dan bumi. Suasana pertemuan itu begitu agung dan mulia. Nabi Muhammad SAW sendiri tidak dapat menceritakan suasana ketika itu dengan kata-kata. Jadi beliau tidak bisa menggambarkan bagaimana suasana itu saking agungnya dan mulianya pertemuan saat itu. Beliau bertakbir, ruku dan sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad SAW menyampaikan segala puji, segala kehormatan hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan seluruh alam. Betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha kuasa. Kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya meliputi penciptaan langit, bumi dan segala isinya, tetapi hingga pengaturan segala makhluk yang ada di dunia ini, sampai makhluk yang terkecil pun Allah mengatur kehidupannya. Subhanallah. Demikian yang dapat Ustadz sampaikan. Terima kasih sudah menyimak video ini. Kita akhiri dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.